Ano kaya yung nangyari dito? Ano kaya yung sakit ito? Naninilaw siya, oh. Yung mga katabi niya, yun naman, oh, green naman eh. Green naman yung mga katabi niya. Yan. Kita nyo, green. Green siya, oh. Yan, oh. Ito green, oh. Oh. Yan ang ito, oh. Naninilaw, oh. Yan, oh. Ano kaya may sakit siguro to. Ayan. Yan, oh. Green na green na yun, oh. Parang bukod tanging naninilaw. Yung isa. Yan. Ito maganda, oh. Yan, maganda. Oh. Ito lang. Yan, oh. Kaya, ganun. Yan, oh. Ito, ayos naman, oh. Oh. Yan, ayos, oh. Ganda, oh.